Uvod u Andrićev eksponto. Posle ubistva austro-ugarskog prestolonaslednika Franca Ferdinanda, članovi nacionalno-revolucionarnog pokreta Mlada Bosna bili su uhapšeni. U julu 1914. godine uhapšen je i Andrić, a zatim utamničen prvo u Splitu, a zatim u Mariboru, gde ostaje sve do marta 1915. Nakon izlaska iz tamnice, interniran je u Ovčarevo i Zenicu, gde će boraviti sve do leta 1917. posle čega se vraća u Višegrad. Zbirka eksponto je doživljaj neslobode duha i tela, mračna slika ljudske izolacije i usamljenosti. Deset meseci iza rešetaka Andrić je proveo u razgovoru sa dušom. Utamničeno biće dolazi do spoznaje da nikada ne bi moglo tako intenzivno da misli i sazna sebe da nije bilo tog udesa, brodoloma i patnje. Svoje lirske zapise Andrić posvećuje svim ljudima koji su doživeli bol. Mnoštvo tema je ušlo u ovu poetsku prozu. Andrić razmišlja o čoveku, ženi, ljubavi, iznosi stavove o životu i smrti, otkriva svoj strah, nemir i bol. Nemoćan je i sumnja, pa ipak on voli, veruje i nada se. Središnji motiv zbirke je samoća. Drugi deo lirskih zapisa vezuje se za relativnu slobodu pesnika. On više nije u ćeliji, ali samoća je i dalje prisutna. Samoća, kao njegova stalna pratilja, nastanit sva njegova dela. Andrić i dalje osjeća veliku udaljenost od ljudi, iako je među njima. Otuđen je i ne razume ih. Žene ga zbunjuju, Bog ćuti, a svet mu je stran. Sam, prognan, bolestan. Ali dobro je i ovako. Treći deo donosi pesniku konačnu spoznaju o sopstvenoj otuđenosti. U toj svojoj fizičkoj i duhovnoj otuđenosti lirski subjekt sebi liči na napuštene kuće koje niko ne dira. Sebi prebacuje izolaciju, pa pokušava da izađe u svet. Tada, suočen sa banalnom i ispraznom svakodnevicom i mukama i traumama drugih, ponovo beži u svoju samoću. Samoća sad više nije okovi tamnice, već postaje utočište. Opet se javlja unutrašnji glas koji ju pominje. Treba naći nekog, treba trpeti, treba raditi. Sa dolaskom letnjih dana dolazi i do duševnog razvedravanja, do vraćanja vere u sebe i svet. Epilog predstavlja trijumf života i donosi 3 nova saznanja. Mnogo samuješ i dugo ćutiš, sine moj. Zatravljen se snovima, izmoren putevima duha. Lik ti je pognut i lice bljedo, duboko spuštene vjeđe i glas kao škripa tamničkih vrata. Iziđi u ljetnji dan, sine moj. Šta si vidio u ljetnji dan, sine moj? Vidio sam da je zemlja jaka i nebo vječno, a čovjek slab i kratkovijek.
Šta si vidio, sine moj, u ljetni dan? Vidio sam da je ljubav kratka, a glad vječna. Šta si vidio, sine moj, u ljetni dan? Vidio sam da je ovaj život stvar mučna, koja se sastoji od nepravilne izmjene grijeha i nesreće. Da živjeti znači slagati varku na varku. Hoćeš da usneš, sine moj? Ne, oče, idem da živim.